Атырджағын онақсыз күнігер аммалығығар ләгі кубаға болуға. Тірәхін алтысты күліні тылдар, бұйыл регионнаға тағымнаға ғары көтілдер. Бүкіндергі Забайкальский край чита қоратыттан рас ханнақ үс сүйрік сылғы, үс суқыны бұхайыннан аллара бестақы кәлі. Быйылгы ләгі кубаган берейін фондата 4 миллион солковай гадері үрден опсайы 34 атырбыт сұрағырбыт сүйрек сылғылар сүйрелері көтілілер. Сақасерін аттақ сылғылара амматтан, мен қаңаластан, чорапчыттан, қаңаластан, үйе әбіліттен сұнтартын онна Забайкальский край чыта қоратыттан 3 сүйрек сылғы келен опсайы 5 дистанцияға сүйректірі. Читаға 15 сыл устата сүйрек сылғыларынан жарықтанар Чағаной Урбанит Александр Ванчилов бастың аттара Сақасерин бұғай атақтағы сылғыларын кытары ан бастықыдың күн көрсе өктірі. Выехали 8 часа, получается уже третьи сутки едем. Ну как бы дорога и как бы лошади вроде ничего, более-менее доехали, но были места такие тяжелые как бы. Получается вчера мы за день 400 километров уже поехали. Дождь прошел, дороги размыли, как бы. Лошадей привезли как бы, на дистанции 2400, 2800 метров. Ләгі кубагар жөгі үрделеден ұраты сүрді күйтілілер. Ол күрдік 2 тұғыншы 200 метрға сүйрерат боксаға келерігер, 5 тұғыншыны түрін кереға. Оттон 3 тұғыншы 200 метрі сүрдіге ұбаға берін керектірі. Бұйыл ұратыны келерді біт, 3 тұғыншы 200 дистанцияны жөгі үрделе. Ол бетір национальный достояниеден аттан келерді біт. Бұйылғы призовой фонда бұ 4 миллионға дер үрдеті. Ол күрдік амма федерацията бәтін тәрер сүрдәгінлерер олады ағыз сүйіске, тұғынша алты сүйіске, екі тұғыншаға миллион күрдігі үбілетілер. Бұй олығана ләгі кубағар екі тұғынша 200 метраға 2 миллион үкті бұд. Мәне қаңласылу ғыттан ләгі кубағар алты сүйрек атқыттыға. Мәне қаңласқа сүйрек сылғы жарықтан мұпыт сенер атта. Кәккесі Олеген ұлыс администрацията маңна солты ұран, ұлыс нәхеленеті сәргер болан ат сүйрүйтігер кәндегі кәмге шептіғ үләлер бара тұралдар. Оның бұйылғы ұлаған бересті әхләгі көбігер үрді қаннақ сылғылар күн көрсен бастыңнары бағар сұйықтыра.